Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndilandireni abale anga okondeka, kapena tilandirane pano patilankhuleni Ambuye lero pa 25 mwezi wa Novemba mchaka ichi cha 2022. Ndipo chaka cha chipembedzo tili mulungu wa nambala 34. Mawu athu amene tikuwawerenga tsiku la lero, mawu oyamba kuchokera pa chivumbulutso mutu 20 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 4, ndi kuzalumpha kuzawerenganso ndime 11, kulumpha kukawerenga mutu wa 21 ndime yake ya 2. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Sosta Mwale kuchokera ku St. Teresa Center Chankhozi, St. Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Utenga wathu wabwino ukuchokera pa Luka 21 kuyambira ndime ya 29 kulekeza ndime ya 33. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Lapozo kuchokera ku St. Magdalena Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Bale yanga okondeka, ufumu wa Mulungu uli mkudza, ufumu wa Mulungu uli pafupi. Mawu oyamba a m'buku loyera. Mawu a m'buku la chivumbulutso mutu 20 ndime ya 1 mpaka ya 4, kudzawerenganso ndime ya 11 kudzapitiriza mutu 21 ndime ya 2. Pambuyo pake ndinaona ngelo akutsika kuchokera kumwamba. M'manja mwake anali ndi kiyi ya chiphompho chija ndiponso unyolo waukulu. Adagwira chinjoka chija, ndiye kuti njoka yakale ija yotchedwa Njerekezi ndiponso Satana, nachimanga zaka 1,000. Kenaka adachiponya m'chiphompho muja, nachitsekera kumatirira potsekerapo kuti chisajanyengenso mitundu ya anthu mpaka zitatha zaka zija 1,000. Zitatha zakazo ayenera kudzachimasulanso nthawi pang'ono. Pambuyo pake ndinaona mipando yachifumu, ndipo okhala pa mipandopo adapatsidwa mphamvu zoweruzira milandu. Tinaonanso mizimu ya anthu amene adawadula pa khosi chifukwa cha kuchitira Yesu umboni, ndiponso chifukwa cha kulalika mawu a Mulungu. Iwowo sadapembedze nawo chirombo chija kapena fano lake lija, ndipo adakana kulembedwa chizindikiro chija pa mphumi kapena pa dzanja. Adakhalanso ndi moyo kumalamulira pamodzi ndi Khristu zaka 1,000. Pambuyo pake ndidaona mpando wachifumu woyera waukulu, ndiponso amene amakhalapo. Dziko lapansi ndi thambo zidathawa pamaso pake, ndipo sizidapezekenso konse. Ndidaonanso anthu akufa, akuluakulu ndi ang'onoang'ono omwe, adayimirira patsogolo pa mpando wachifumu uja, ndipo mabuku adafutukulidwa. Adafutukula buku linanso limene lili buku la amoyo. Tsono anthu akufawo adaweruzidwa poyang'anira ntchito zawo monga momwe zidalembedwera m'mabukumo. Pamenepo nyanja idapereka onse amene adaferamo. Imfa ndi malo a anthu akufa zidaperekanso akufa ake, ndipo aliyense adaweruzidwa potsata ntchito zake. Kenaka imfa ija ndi malo a anthu akufa aja zidaponyedwa m'nyanja ya moto. Nyanja ya moto imeneyi ndiyo imfa yachiwiri. Aliyense wopezeka kuti dzina lake sidalembedwe m'buku la moyo lija
adaponyedwa m'nyanja ya motoyo. Tsono ndinaona mzinda woyera, Yerusalemu watsopano, ukutsika kuchokera kumwamba kwa Mulungu. Unali wokonzeka ngati mkwati wa mkazi wokonzekera mwamuna wake. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga woyera monga adalembera Luka oyera. Luka mutu 21 kuyambira ndime ya 29 kulekeza ndime ya 33. Pa nthawi yomweyo Yesu adawaphera fanizo adati, yang'anani mkuyu ndi mitengo ina yonse. Mukamaona kuti masamba akuphuka, mumadziwa kuti chilimwe chayandikira kale. Momwemonso mukadzaona zija adanenazi zikuchitika, muzadziwa kuti ufumu wa Mulungu uli pafupi. Ndithu ndikunenetsa kuti zonsezi zidzaoneka anthu a m'bado unowu asanamwalire onse. Thambo ndi dziko lapansi zidzatha, koma mawu anga sadzatha mphamvu konse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mulungu amatikonda, nthawi zonse amatigawira mawu ake. Ine ndimanena kuti pamene munthu wamkulu akukamba, umayenera kutengapo chimene iye akukukambirani. Pamene munthu wamkulu akukuwuzani kale kaja zimatheka chifukwa choti makolo amayitana nawo nkubwera pansi ndikumawawuza nkhani. Kaya kadya idya nsima madzulo, amabwera pansi nkumayimbira nthano. Nthano zimenezo zimathandiza chifukwa choti ana amatenga mzeru, amamvetsera kuti Mulungu, kodi makolo afuna kundiwuza chani pamenepa. Ine ndimakumbukira azikulu anga, azichemwali anga, makolo ena amakutimbira nthano. Hadisi njoo. Papa likanyama, kanyama kauli adina lakwe, kali chikalunga, kanali kalulu, anali kalulu ameneyo. Ndikumatenga kalulu ucha, anali wochenjera. Nkhani zimenezo zimaoneka ngati za simple, koma zinali nkhani zimene zimatithandiza kuti timve. Ine mpaka panopa ndimatsatirabe nkhani zosiyana zimene zinalipo nthawi imeneyo, zimene amatiwuza kudzera mu nthano. Lero mawu athu, lero Yesu Khristu akutiwuza nthano zosiyana, akutiwuza mawu ake osiyana oti ife tiwagwiritse ntchito. Ndipo lero akukamba za ufumu wake wakumwamba, akukamba za kuza kwa ufumu wake wopambana. Bale yanga okondeka amayimba kuti ufumu wakumwamba wayandikira. La mwakuti ufumu wakumwamba wayandikira. Ende kuti kwina akonda kuyiwala, koma amanena nditu ufumu wa Mulungu uli pafupi. Ndi zimene Yesu Khristu lero akutitsindika koposa kuti inu abale anga okondeka, ufumu wa Mulungu wayandikira, ufumu wa Mulungu ulipo mpano. Machalichi onse, mipingo yonse ikukamba lero za ufumu wakumwamba. Ena mpaka namayimbira nyimbo, ineza njoya kumwamba, neza njoya kumwamba, ineza imba kumwamba ulemerero kumwamba. Amayimba kuti nditu tizayimba ulemerero, tizayimba, tizakondwera kumeneko mu ufumu okomawo, ufumu wa Mulungu. Kulibe kulira, kulibe misonzi, kuzakhala chimwemwe, kuzakhala kumuona Mulungu maso ndi maso. Ufumu wake ndi umenewo, ufumu wa mkaka ndi uchi, osadiso mkaka ndi uchi othera pa njira. Bale yanga kondeka, tikafikeko kumwamba kwa Tate komwe kuliye, tikafikeko ku ufumuwo. Ndipo nyimbo yathu ikhale yofunisisa, ndimafuna ntalowa ine, ndimafuna nkafike ine kumwambako. Ndi zimene Yesu Khristu lero akutsindika.
Ndi zimene mawu athu akumapeto lero lachisanu likuti tidziwe kuti ndithu mkucha uno tikuyamba nyengo ina ya chipembedzo, nyengo ya Advent, nyengo yakubwera kwa Mulungu wathu pakati pathu. Kumatu kumapeto uku Mulungu afuna tikonzekere, afuna tikhalirede timpangire umboni. Mawu athu oyamba akukamba za kumpangira umboni Mulungu kuti tidzaweruzidwa tonsefe tidzamwalira. Yohane amene walembanso chivumbulutso akuyesesa kutika mchimake moti ndithu inu tadziwani, inu amayi tadziwani, inu amayi taonani kuti ndithu ife tsiku lina tidzachoka pa dziko lapansi pano. Ndipo chifukwa cha chimenecho ife tiyenera kukhala okonzeka, tiyenera kukhala lede kuti ikafika nthawi yake itipeze tili wochenjera. Akuti ndinaona akufa. Yohanetu mawu ake ningota pang'ono, mawu ake chivumbulutso, tawerenga chivumbulutso mutu 20 lero. Akuti ndinaona akufa. I saw the dead. Ndinaona akuweruzidwa. Akuweruzidwa kumanso sikuti amangoweruzidwa iyayi. Aliyense amaweruzidwa malingana ndi zochita zake, malingana ndi ntchito zake ndi amamuweruza. Amayi, abambo, aliyense azaweruzidwa ndi zochita zake. Aliyense azaweruzidwa ndi makhalidwe yake. Sikuti azaweruzidwa ndi makhalidwe amuna ake, kapena akazi ache, kapena mwana wache, kapena agogo ache, kapena malume ache. Ayi, aliyense azaweruzidwa ndi zake za iye. Aliyense paika yako kulia kwa ntawuni chiyawo timatero zake. Aliyense azaweruzidwa paika malingana ndi ntchito zake. Pamene kuti ndipozifusa ine Bambo Lapozo ntchito zanga nzotani, inu bambo, inu mayi ntchito zanu nzotani, anyamata ntchito nanje anyamata masiku ano sungangwire nyamata masiku ano. Anyamata apita pena pake, sa anyamata ake si nyamata cha ife chimene timalangizidwa, chimene amati zoti siya izi nkusiya, si chisikana chake chimene chinali time chimene amati zoti siya izi nkusiya. Not now. Aliyense akupanga zake, umpeze mwana akuyendera pake, umpeze mwana akupanga zake. Kristo itutu koma aliyense azaweruzidwa ndi ntchito zake. Ntchito zathu zizatitsata. Ntchito zathu aliyense zizamutsata. Ngati ndiwe wokupha, ntchito zako zakupha zizakutsata. Kaya ndiwe wamiseche, ntchito zako za miseche zizakusata. Kaya iwe ndiwe wankhanza, kuti unkhanza atu m'mabanja amu nkhanza, anthu osadya, anthu kungokhala akamba kuti abambo akubwera, anthu onse kukhala mipando kumayang'ana pansi kuti apa pandezavuta. Abambo akamayenda amenemo ngati chisadamu china chake chikuyenda mnyumbamo mpaka nana kwa apasa mayina. Zilipo nkhanza. Mwina ana mwana akanapeza ichi kulepera kuti analandire kanthu. Nkhanza zilipo. Nkhanza zili mbakale maofesi mabwana achikatolika, mabwana kuti awo amalandira Eucharistia osadziwika, kuzunza ntchito anzawo. Nkhanza zili mabanja, kuzunza ana amasiye kuabera chuma chawo, ana amasiye kumakhala osauka, malo mwake ana awo nyumbamo ndi kumadyerera za ana amasiyewa, kumavala kumachena za ana amasiyewa. Zikuchitika zimenezo abale anga okondeka, zizatitsata. Yohane akulankhula akunena kuti kuzavutukidwa mayina, angelo azavundukula ndi mabuku, azatenga zimabuku ngati mmene amatengera akukhoti yache. Mwaona inu akukhoti atanyamula zimabuku zawo zazikulu akuyenda nazo kuti akaweruze milandu, akuti zimabuku zimene zizakhalapo muzakhala mayina omwe atazalembedwe kuti dzina lanu lizamveka kumeneko. Mabuku amenewa kuti azakutchulani dzina lanu. Mwina atu tizayimba chisani B. Nimankonda sani B. Zina langa laso. Mawu ake ndokwera. Siningate. Kuma zina langa laso. Zina langa laso. Kuti dzina lanu lizasowa. Kuti zina langa laso. Mwina lizasowa dzina lanu osamveka. Nkumazona ngati wansembe umapita kumisa uzasowa kuti mwina unali mtsogoleri koma dzina lako lizatha kusowa. Abale anga okondeka akuti mmenemo muzakhala kuitana mayina. Sipazaoneka kuti uyu kapena olemera awa anali ndi chumawa, awa anali magalimoto awa anali ndi maploti awa. Sipazaoneka kuti awa anali osauka. Ayi. Sipazaoneka kuti kapena awa ndi ang'ono, uyu ndi mwana, kapena uyu wamkulu. Ayi, akuti chimozimozi, tonse chimozimozi. Mayina azayitanidwa malingana ndi ntchito zathu. Lero aliyense amazifunsa atu. Olo ine Bambo Lapozo ndikakhala mchipinda mwanga ndimazifunsa kuti ine zochita zangazi nzotani. Kuti zochita zangazi ndi unsembe wanga zikugwirizana? Kuti zimene zizi ndi Chikhristu zanga zikugwirizana? Ngati sizikugwirizana zimenezo uzikonze.
uzikonzeretu. Nthawi ino ndiyokonza, ukonze moyo wako wakutsogolo. Nthawi ino ndiyakumapeto, eschatology, eschato, ndikuti kumapeto zokuta, kukamba zakuta zizatha zonsezi. Tizafa tonse, ifa ibwera nsanga, tiri kuganiza zina, zulo inagwira muntu zathu. Nyimbo zathu zimenezi zikugwirizana ndi nthawi ino, chifukwa nthawi ino ndiyodziwa kuti zonsezi zizatha. Abale anga okondeka, nditu tili pa drama, tili pa theater. Pamene pamakhala stage, ikukakhala ku skulu, ino amene makhala ku skulu, kumakhala nditu holo, kumene mapangira kaza social, kaza chani, kumakhala stage, imene amalowa anthu. Ndimakonda pa stage, ndimakonda chilichonse drama, bandi, kenako masewe, maijeni, vina kwaya, chilichonse ndimalowa. Anthu amene mazolowa pa stage, umalowa pa stage pacha. Lero tikavina pamene chandipita, ndikavina nditu kandi bandi, akankoyamba papa kubwera ku Malawi, tiwalandira, timayimba ku seminari, tinandi bandi yathu ku St. Paul's. Kena akandipita, ndivala za chistikana, ngati kansikana nditu kuvala nditu kamene kacha. Kodi iwe ndituluka, ndipita anu kwaya. Tikuliza ta atikoteti imene yoyo kutuluka, ukapanga umatuluka. Limodzi ndi dziko lapansi. Pamene timalowa, talowa ife, tili pa stage tu pano, tituluka. Koma tituluka bwanji? Chifukwa nthawi zina anthu amatuluka, anthu akuayimbira m'manja. Pa stage pompo, anthu ena amatha kutuluka akuayimbira m'manja. Wa, anthu osasiya. Ndikuti yatha game ija, yatha gule uja anthu akondwera nayo. Ndipo makhala ena anthu amati, angotuluka, awasota kutichedwetsa. Ukamapita uja kuti, zikomo, anthu kuti inde mwachita bwino mutuluke. Kuti tizatuluka choncho. Dziko lapansi. Tituluke, mutiimbira manja. Monkondweresa munthu, zizakhala zopya. Mwina dzina lako silizasowa. Bale yanga okondeka, ndikukamba za dzina. Chifukwa Yohane wakamba za dzina lero. Mayina athu, kuti azamveka. Ine ndikukhulupirira kuti tsiku limenelo azandiyitana Bambo Paul Lapozo. Tabwera nikutsogolo kuno. Mwina ndikupita ndikunyada kuti ngwaula atuna uno to achemwali achimwene na uno nili ngwaula. Ali nkumbira ngambuja kulungu. Akunditana Mulungu lisakwana tsiku lake. Kaza kumana kumene mukazande Bambo Lapozo sana itanidwe ndilipena pake osaza ndichulo kuti Bambo ife ndete kudusa za kupanga endrani yanu ajendere yawo yuli yose yako yakwako no chifukwa nthawi yake ndino yokonzekera umene kuti sakalankulane mukazande ndikuvutika muzango kuti uja amatalalikira uja ndi uya akupita akuvutika apo inu muzizapita chifukwa zimezo nzanga inezo ndizikonzekere. Let's be ready for Mulungu akubwera. Yesu Kristu anabwera pa dziko lapansi ndipo ntchito zake zonse zimene amachita iye kuchiritsa anthu, kuukitsa anthu angakhale kwa akufa, Lazaro iwe tuluka, kudyetsa anthu, kuonetsa anthu osaona kuona, zonsezi zimene amachita zija Yesu Kristu ndithu amachita kutionetsa za ufumu okoma, ufumu wopambana. Ndipo ine I'm sure kuti those people who were there ananjoya, anasangalala chifukwa amaona akangodwala achira. Nthawi imene inali yabwinotu yokoma, Yesu Kristu anali pakati pawo. Ufumu umenewo ndi umene tikufuna tikafika. Unangochitika 3 years yokha, zaka zitatu. Akuyerekeza za mkuyu lero Yesu Kristu, akuyerekeza lero za mitengo. Kuti mukaona masamba kaya ndi akubiriwira akutani mmatisono chilimwe chatsala pang'ono. Ife timakonda zimenezi. Tikaona nditumvula kaya mitambo, timati mvula tikubwera nkumatawa, mvula isanayambe kubwera. Abale anga okondeka, tikonzekere. Pamene Mulungu azabwere azatipeze tili okonzeka. Musayiwale mawu aja amene amanena zonena kuti azabwera mulengalenga. Azabwera mulengalenga ndipo mmene mwazayimba lipenga ndipo uchite bwino azakancingamira mulengalengamo. Ukakumana naye momwemo. Ndite zapezeka kuti mwina ena Bambo Lapozo amalalikira makupe okwerera kukafika kumene kwalibe Mulungu sada apasi. Tikungolumpha. Ena atalumpha kala zafika. Ochita bwino azakumana naye Mulungu mulengalenga. Tichite bwino. Tikonzekere bwino. Tizakumana ndi Mulungu wathu. Amen. Jingle